Pathian hi ṭha kan nunnak tur lam hi Pathian hi na lo ruat zela. Tuchun tiang cu Pathian za. Tuzing cu zingka te bakin Hnahthial lei in Thingsai lei ah kan kal lai. Thingsai ah harsami chungkhar tong hnih kan va bawmh hna lai kan ti. Tu hi Khen biakinn Baptist dawh ngai biakinn cu. Kong hi sem a zing ve bawk si a motor an pa si. Kong pa lo hnim ve bawk si nan hi maw. In nu te nen maw tun na tun nen maw lo in ti buai in zu rui ten lo um ta na tiro. An zil hau mai ni ko kan maw. A vuak te ko in ko ni a vuak te ko in ko lom ko kan member ma maw. An mak tuk an an ko kal dan kal phung a hi maw. Sianghlim deuh um tur ti ve. Aw. Tarpho khua. Khuahri si ka he. Mah in um in um hau ko cu. Kan va lan la. Kan va lan. Thlanglei tu ah maw nan va lan la? Hei ah khuachung hrawng ah kan vai bazar la le. Kan vai bazar khawh in. Hna thial khan i bazar lo i thingsai i bazar ding zei hei nan bazar la. Van phurh le vai kha kan rit te lam kan ti le. A phurh um ve ko hnga lo maw thingsai zong ah cu facang te pawl. Facang cu maw Linda te dawr he ai deng. Hika hin facang. Buhfai lei kan duh a. In nei em? Kan nei a maw? Ahram ti kha min ni. Aham a. Ahram in khoi khoi tang ne. Hna thil tangin hei lai. Raltlan mi te an run tlawh lawk kan tia. Buhfai chu kan nei lo te maw? He ta hian ania. Hei hi buhfai hi maw? A bag hei ho hi 2000 hra kan ti maw? Chuan a he hetiang suha hi 1500 ania. A kham kha hi 1400 in ka hria. Ka hre chiang lo. Chu chu engtin nge in duh? Zei bantuk dah an ei cemmi si hnga? Hi pawl he a tlang cun hi pawl he ei deuh si ko. Hei hi 1500 a ni maw? Cu A hring hi a khauh hung hi. Hi pawl hi cu thaw lo tuk la. Lo bak. Hei hi cu tui vak lo a. Tui lo. A tui pangai maw? Hi maw tui? Hi thei ngai bak lo thal tuk ei ni. Hei 1050 ni maw? 1000. Thei lo kan ei thei. 2200 maw ye 1050 2200. 2200. Tak cu. Hi pawl hi si tuah seh. Hi pawl si ko seh cun a tlo le tlo zong cu cun vei pawl khi si cu retail ah rian piak mi hna pawl bantuk khi si le chumh ah khin a za ngai. Cun ka thim len zong hau lo. Ralzam dirhmun pawl aa kham cu khi ai keih lo. Hi pawl he lawm zong an i lawm deuh lo. Ani cun bek lin tiang Maw in u la maw a bek kha sang ka che u te min. Thlen ngai ang tiro. A bu fai po hai en that ngai ang chu. Oh. A bek hi a theng hi a tha lo deuh hlek a maw? Ni le an tu pul ma thang ha a ham. Ma hi a ham si lo lo te. A chia mi hna tam tuk ah cun. Ri thil sele ka pek tikah khan vei hnam sual la. Cucun Saupi hna chia khawh si lo ahcun mu. Hika zong saupi rak um cang seh theih lo thiam si cu cu i khika i. A ham hi a ṭha zawk ang a. A poi lo pu arham zawk hi ti mai ang. Oh. Arham hi sang khat dali ning ka hre na ka hre. Pali thiam ma. Arham hi pali ti mai ang. Oh. Oh, hoi. Arham ha la dei ro a. Mi pakhat tan thei cun arham ha awlsam e a ti. An ti tlawm ber lo man man ti. Khuia khuia nge in ei dawn a hei hi. Khuia ei tur. Eh. Tu tingin se mang le. Keimah mi Ral tlan maw? Oh, ral tlan pakhat le Saipu ti veng ah ral tlan. Oh. Ole ole ti mai ro. Oh oh. Oi hei le. An va van nei dawn ve kha. Tu hi facang cu kan van cawk khawh cang le tlawmpal ah kan hei pek hna lai. Dong hi an si. Hote chung dah an si ti zong ka thei ve hna lo tu kha. Hika hin ka hawipa nih a ka kalpi lai le pakhat deuh hi cu khuachung ah ummi si an inn ah kan va pek khawh men lai ka ti. Khat pakhat tu hi chungkhar pakhat tu hi camp ah ummi an si le an camp tiang hi cu motor luh khawh dawh si lo a cet pah ngai an ti le zeitin dek i pek ning cang si hnga lam tanṭim hna khan kan i pe te lai le khika kan phak tik tu ah khan biaruahnak zong kan van nei chih. Nanmah nan si te? A si A si tak si tak. Hihi. Mah inn hi nanmah nan hlanmi maw nan inn? Hei hi kan chungkhat le inn can i lak hin thlakhat ah cu zat kha zat poh kan ti lo min pek khawh piang min pe meng midang in man cawi va luah ding cun in in ti kho si lo an tia tihin kan u kan nau te in kan luah nih me hi. Cucu tu chungkhar pa zeizah dah nan um? Pathum kan um. Pathum. Oh, Le? Sianginn kai lio pahnih le pahnih. Oh, cucu na fale maw an si? Oh. Oh, tang zeizah thlan kai? Upa zawk hi tang sawm. Eh. Ngakchia zawk hi tang sarih. Oh. E tang ruk nge nih le tang. Nu maw an si pa? Oh, nu ve ve ni. Oh. Sitak sitak. Cucu khoikan dah nan rat nan nih? Ralpel in kan ra. Oh, kum zeizah dah nan um cang ka hin? Kum nga mi to. Kum nga. Oh. Velo zoh rianṭuan zeitindah nan ṭuan nan kawl ning? Eh, rianṭuan hi a kan khuasak ning hi a chim pawh hi cheukhat ah khin cun ningzak keimah hi mi ngandam lomi hi ka nia zarh khat ah hin ni khat ni hnih a tam le ni thum ka hi kan va hlawh ve mi lo thlaw ah hin. Cun khua lei aw khua lei te hika hrawng ah hin ka nau te hin um ve. Kan harsat tuk ah khin cun ka nau le te hin men hei zohkhenh pa. Cuticun kan khuasa mei ramdang lei hi cu pakhat te hmah hi in bochan ding hi kan ngei lo. Oh, sitak sitak. Tihin kan ram cu an i siah a keimah hi mi dawi lok tuk hi kan i khua um hi ka ngamh lo cu a raltlan hrimhrim a kal hi kan i cun ngakchia pawl cu ka lei ah sianginn kainak le veinak pawl cu. Cucu an sianginn kainak te pawl cu zeitindah nan An sianginn kainak hi sorkhar sianginn an kal a a man cawi hau Oh, man cawi hau lo te. Oh, an form an form hi cu i sianginn atang hin an va ve kha kha kan khul ve lo thlawh hin kan hei hlawh ve a. Sitak sitak e. Phone nan nei maw phone? Aw kan phone kha a chia tu ka phone pawl cu kan in chok. Hei na phone number ka lak tuah la maw? E kan phone min hon phone nak kha tu beng Eh maka a phone number si te aw aw ka lak te la se. A sitak sitak le cu cu mati te cun khua nan sa le ei le din te zeitindah nan harsa maw tu lio nan dirhmun? Aw kan har mei buh ṭuan lio ah khan chungkhat te ten buh ṭuan mi an sawm a cutiang te cu ka va bawm ve a khua han ruat ah nikhat ka va kal ah hin ṭin thum ṭin hnih tiang han mi an pek a cutiang cu kan ei. Cun ka nau le inn ta te hi kan mang an deuh cun kan kal a. Ti bantuk cu kan sa. Ei Pathian hi ṭha kan nunnak tur lam hi Pathian hi na lo ruat zela. Tuchun tiang cu Pathian zara. A si hrim ko, si hrim ko. Kan ei ve, kan ei ve reng mai. Keimah phei cu minu a ngandam mi hi cu ni la cu kan in ning ve deuh tu hna keimah hi ka ngan a dam lo tuk a thawha a nei mi kan i cu hlei ah ka takawng ah hin ruhno hi hmun thum ah chor a kan ram buai hlan pi ta to khan i Halkha damdawi inn ah to khan saupi ka lo um tu tiang na dam kho lo a kha thil rit deuh ka van phur ah ta hin a zual cu ti cun ka um. Sitak cucu nai hlawhfa tawnmi cu nikhat ah zeizah thla na hmuh khawh? Zali. Nikhat zali. Cu zali peng an i mei hlawh. Oh. Lo thlawh. Oh, lo thlawh. Lo thlawh buh tu hei ti, ai thim tu hei ti maw. Yang hrawng ah khin. Cu lo cu nu tan ah cun hlawhnak dang ca hei um cuang lo. A si tak ko. Facang kha van facang bek hnih te he kan van in zeilo kan van in bawmh hna mi cu si le. Kan lo piang a. Bek bek hnih. Arham si le. An dum lei si ko rua he. Siseh siseh. Hi ka le hi ti hmannak lei si te. Siseh, cuti seh cun kan hei chuak colh la mu. Hmailei zong ah an in pehtlaih hna kan i zuam ṭhan te hna lai. Ka phone number kha kan ka save ve te la. Si hmailei zong ah harsatnak nan ton tikah khan nan rak ka chawnh te la mu. Siseh. I phone number belte kha Eh ka phone number koi cahnah cahnah rak pu law ka rak in ṭial piak lai ah. Tunai ah khan ka phone phone. Tu na na phurh kho la maw facang cu? Kei kan van zoh tik lai. Ka hin maw? Khoika thla nan si? Lungler. Lungler. Chungkhar zeizah khuasa dah nan si? Chungkhar panga. Panga. Ka fale pathum he. Nan pa nan pa zei zei rian dah ṭuan? A herhmi paoh kan ṭuan ko. Herhmi paoh. A ummi paoh ṭuan. Ummi paoh ṭuan. Sitak sitak. Lam a chia tuk maw khem? A chia pa a nal. Motor zong kho la lo. A si te si te. Van chuah piak ding ko lo hi ma. A hlat ngai aw. Nai chiar la. A hlat ngai. Ke ca cun. Oh, mi hi si. Inn leng ah hin tek chia la le sei na van put put lo ti. lo. Thei in na hung thiar ti lai. Kan thiar te lai. A pahnih ni tira. Ah. Siseh. Let's go. Thingsai kan rak phan le thingsai ah hin rawl an kan chumh cem le atu kha na min zong kha ka van in hal hna lo le Usan Usani si rawl an kan chumh le kan i lawm tak si ka hi anmah an inn cem hi Thantlang ralzaam an si ve si kan i lawm bak si. Leng ah sia. A lim tuk. Khoika lei inn thla nan rat in ni? Kan nih ma Thantlang si ve ko. Thantlang. Ah. Hi inn nan pahnih hin Thantlang. Ah. Chuncung. Eh Chuncung. Kan nih Chuncung. Kan nih hi Sangpi te le kan nih Thantlang. Mah hi inn hi nanmah te maw nan i sak? Aw, a hoi hlan kha Wen nih an rak sak le tin thlung nei lo in khan rawn dut in sipuli ne an rak cih. Le kum khat le cheu hrawng kan um in khan vei Bodupa um lio ah khan khe zuit lei ah bawmhnak an hal le hi Sangpi le ti hin bawmhnak kha Zamphiau in kan bawmh le khan kanmah tein kan i sak. Kan pu lei dum ah thing kan hal hna le khiang kan atter hna le kan kan dong put le inn kam te hin si ko. Kanmah tein kan i sak. Chungkhar pa zeizah khuasa Kan nih hi atu ahcun kan tunu te ka fanu Sucin Ṭial fa sianginn kai liomi tangkua kai liomi he pali kan si. Kawi cung le nu le keimah le kan tunu te. Hitihin a dok viar le simak kan thei lo le a cung he maw hniang na kan hlanh lo ah rawlchumnak zong ṭhat ṭung lo kan ti le maw hniang sipali kan kan va lak le kan khuh le cu hmun ah hi hrawnghrang cu cet viar kho tho. Sira hi cu nan hlan ti nak maw? Oh kan hlan. Pek ṭhan te ding. Oh pek ṭhan ding. Sira hi hi. Oh. Cucu zeizah hrawng thla dih hnga hihi siplin hi? Ah, thei bak hlah. An zuar maw ka hin? An zuar lai. We, private ah cun zuar men lai nain we le DC ah ka hal le an zung ah an bak lo. Hlan bantuk an nei ti lo le si. An nei ti lo. A hramthok i inn sak lio ah khan cun rak neih si lo. Ramdang lei chungkhat sahlawh cawmkentu hna nan nei maw? Kan kan nei ko Pathian zaangfahnak ten. Kan fapa upa cem he le a lainu he zuat ah an um. Hniangnu he Malay ah an um. An in zoh khan kho pah. Kan zoh khen ngai ko nikum kha Rebecca nu kha he Sangpui zong nih hin theih ko lai. Tikir ah khan voi li operation an tuah le ngah lo le Aizawl ah Durtlang sizung ah kal un ti hna le Aizawl ah voi li le bak an tuah le voi riat an tuah le cu thlopnak ahcun tangka tam tuk kan dih le si. Kan zoh ngai ko kum fale nih keimah nih ka ṭuan kho lo cu koh ka nei thirfak ka nei ṭung le rian hrang deuh ka van ṭuan le ka koh a puang lengmang le. Thlanglei hna hi ka van zoh ve tuah hna la. Van zoh. A si hrim. Nan nih dong eh. Chungkhar pariza ko sa thlan an si. Atu hi cu panga kan si. Pakhat kan u hi vai ah khua a vang tlung ta. Chuncung ah. Chuncung ah vang tlung ta. Cucu nan fale pathum. Pan oh pathum an si. Nanmah nupa. Oh kanmah nupa. Nan nu nan pa te. Kan pa tu chun rian tuan. Eh hlawhfa te. Oh hlawhfa. Zei rian Ket a lawt. Ket. Oh. Oh. Ket a thlau. Zeizah in na khat? Thongkhat in ti chun cu. Chun cu thongkhat in a thla. Nidang ah hin cun zaruk tlang tu cu tuan si. Sitak sitak. Ramdang lei bawmchantu te nan nei maw? Ai, kan nei lo kan ni chung cu. Kan nei lo eh. Oh, ramdang ah ummi. Ramdang ummi nan nei lo. Oh. Nan pa ṭuanmi lawng nan ei. Oh, si, kan pa ṭuanmi lawng. Ei mi kan si. Si tak ko te ramdang nan nei tak lo. Nan ṭhawng ngai em cu ramdang nei lo bak i. Pathian hi ṭha. Si hrim si hrim. Pa he Pathian nih damnak a pek e. Ti te na mai ṭuan ko chommi te khi. Cucu nan pa cu te rian ni fatin maw ṭuan ko zeitin? Ni fatin hin ṭuan awk um lo hna the cu. Rian hi a har i. A ket a phak caan te ah hin a va ṭuan cu cun sem awk a um caan te te ah hin a sem. A chimpi te na sem awk hi um fawn lo. Si khe tak. Le mahi inn hi cu nanmah te nan i sak ve mi si. Kanmah kan um hlan ah khan YMA nih an rak sakmi si nain hi hawi hlan ah a ummi an rak um. Cangphio pawl kha bawmhnak kong tin khan Cangphio hi anmah tein an rak sak dih, thing anmah tein an rak aa ti. Lian te kha. Ka thei hna lo. Kha an rak um i an kun khan kanmah nih kan kan um na. Oh, na a sau cang ma tuka nan umnak? Kum hnih le zeilo si cang kan umnak. Si tak si tak. Na fale cu sianginn an kai te? Oh, ka fale pahnih sianginn kai hi pakhat hi kai lo. A poi la a lum tuk la. Si khe. Nan pa cu thlakhat ah voi zeizah hrawng dah rian a ṭuan khawh hnga? Thlakhat chungah hin cun Zeizah hrawng dah a hmuh khawh hnga fawinak in? A thei thiam bak ve lo. Thong 20 hmu kho hnga ma? Thong 20 hi cu a hmuh ka zum lo. A hmuh ka zum lo eh. Thlakhat chungah Thlakhat chungah. Thong 15. Thong 15 hrawng te. Ne khat zarok te hna va tuan mu. A chimpi te cun tuannak cu va um ve lo. Sitak sitak. Thong 20 hi cu hmu hnga maw? Amah hika hnathial chungah hin si ko te. Tak Chuncung cu sitak. Le tu cu nan mah hi cu nan nih a zut tuk maw? Aw, zut tuk ko kha kha ti khan a tleu i ruahpi a sur ahcun ti bak khan a tla dih i a chaklei khin a sirpilim nih hin a nguh cang lo i a vei a luang luang dih ti chaklei in luang hi zawn hin a tla dih ti. Aw, si si. Siseh ve lo ahcun mi tu cu bawmh khawh ka van in zuam hna la le Sangpui sinah a sirplin tu hi nan rak lak te la mu. Cawk la le kan rak chiah la le. Nan min te zeitin thla kan in auh hna nan nangmah na min le nan pa min. Kan pa hi Joshua a si. Joshua nangmah te. Keimah hi Suimin Thlei. Suimin Thlei. Oh, oh, oh. Siseh siseh kan i lawm tuk ne aw.